Helo! Nid ers y rhyfel byd diwethaf oes argyfwng wedi dod â Eisteddfod Melin y Coed i stop. Gan fod y pandemig yn golygu bod ddim yn gallu cyfarfod eleni, da ni fel capel wedi penderfynu rhoi rhaglen efo'i gilydd i ddathlu doniau a hanes cyfoethog ein Eisteddfod. Pwy a wyr be newidiadau fydd yn y dyfodol, ond tra mae'r capel dal i sefyll, y gymuned yn frwdfrydig a pobl o ar draws y wlad yn fodlon dod i gystadlu a chefnogi. Da ni'n obeithio y bydd dyfodol disglair i'n Eisteddfod. Mwynhewch! Dyma fy ne. Draw o dan gesail y bryniau, pell mae o ddwndwr a stŵr. Sion hamddenol wna'r afon, croeso sy'n sisial i dŵr. Hapus a llon yw'r hen gwmwd, bro llawn cymwynas a chan. Ac fe geir melys gymdogaeth, hafan sy'n beraidd a glân. Dyma fy ne, un mor anwyl yw hi. Melin y Coed rydd lawenydd i mi. Pont sy'n cysylltu y pentre, plant arnyn chwarae yn rhydd. Magwyd o'i gyd mewn Cymreictod, arwydd o'r to yma fydd. Ifanc drig yma yn fodlon, gwell yw na berw y dre. Ieuanc a henoed cyd dynant, uno awnant yn yr un lle. Capel yw calon y pentre, tyst yw o'r bwrlwm a sydd. Hoff yw'r trigolion o'r cwmni, gobaith i'r dyddiau a fydd. Dwfn ydyw gwreiddiau'r brodorion, iaith ar wefusau fel mêl. Hon sydd yn agos i'm calon, dyma fy llan, doed a ddel. Dyma fy ne, un mor anwyl yw hi. Melin y Coed rydd lawenydd i mi. Hen ac ardd yw Melin y Coed, nwyddus a'i afon a'i lusgoed. Yn ymgais drwy lôn amgoed ac awyr iach gyr i oed. Helo, dwi yma efo Mr Hugh Roberts, llywydd pwyllgor Eisteddfod Melin y Coed.
Diolch yn fawr iawn i chi am gytuno i roi cyfweliad byr i ni, Huw. Da chi'n meindio egluro i ni, be di gwerth yr Eisteddfod yn eich barn chi? Ond mae gwerth yn golygu rhywbeth reit eang a dweud y gwir. Dwi'n meddwl bod o'n werth cymdeithasol ac yn arbennig o rei profiad i bobl i lwyfannu ac yn y blaen. Be sydd yn rei pleser mawr i mi ydy arwain yn y prawn yn aml iawn a cael y plant yma i ddod i'r tu blaen, plant ifanc iawn, i ddechrau llwyfannu a dechrau cael profiad hefo cynulleidfa. A da ni wedi gweld yr un bobl, yr un plant yna'n tyfu'n bobl ifanc ac yn oedolion ac yn dod yn ôl dros y blynyddoedd wedyn a'i gweld nhw yn datblygu, eu sgiliau nhw yn datblygu. Ac yn sydyn wedyn, da ni'n gweld nhw wedi bod mewn colegau cerdd ac yn y blaen. Ac oherwydd eu profiad cynnar i lwyfannu ar Eisteddfod fel Eisteddfodau bach fel yna, maen nhw'n hyderus a maen nhw'n llawer gwell lwyfanwyr na lawer iawn dros y ffin oherwydd y profiadau da ni'n gallu rhoi iddyn nhw yng Nghymru. Mae yna werth cymdeithasol wrth gwrs, oherwydd bod ni'n tynnu y gynulleidfa at ei gilydd ac yn rhan o'r diwylliant Cymraeg traddodiadol gwych sydd gynnon ni yn yr ardal yma. Felly, be nath ysbrydolu chi i fod yn rhan o'r tîm sy'n rhoid yr Eisteddfod o'i gilydd? Wel, oedd o'n gam naturiol, dweud y gwir. Mewn lle fel Melin y Coed, mae pawb yn naturiol yn tynnu hefo'i gilydd. Ac oherwydd fy niddordeb i, ac oherwydd hefyd y bod fi yn eitha hyderus ar lwyfan fan debyg wrth arwain ac yn y blaen, oedd yn naturiol i mi ddod yn rhan o bwyllgor yr Eisteddfod a gwrando i ddechrau cychwyn yn y prawn ac arwain i'w chydig bach a wedyn tyfu yn y gymdeithas, dod i nabod pobl a chael llawer iawn o bleser hefyd ar hyd y blynyddoedd gyda hynny. Be ydych chi'n meddwl ydy'r her mwyaf pan mae'n dod i trefnu Eisteddfod? Wel, ar hyn o bryd, da ni wedi bod yn ffodus iawn o gael pobl swyddogion, ysgrifenyddion ac yn y blaen i'r Eisteddfod. Wedyn, mae hynny wedi bod yn her i ambell Eisteddfod, wrth gwrs, ynde. Erbyn hyn hefyd mae her ariannol, wrth gwrs. Mae yna lai o gynulleidfa, wel, mae yna lai o bobl yn byw mewn ardaloedd gwledig fel bydda. Ac estalon bydda pobl yn tyrru a bydd yr capel yn eithriadol o lawn. Felly mae eisiau gofalu bod yr arian, y coffra, yn cael ei llenwi. A da ni lwcus o grantiau fel Pant y Wedwen. A da ni hefyd, mae gynnon ni elusen leol, Melin a Gwynt. Da ni'n cael rhywfaint o arian o hwnnw. Felly cadw y coffra yn fanna, a mae reit iach ar hyn o bryd. Diolch i'r gwaith da sy'n cael ei wneud gan bobl. A chyfraniadau unigol hefyd gan bobl yr ardal, hynny sy'n caru Eisteddfod. A da ni'n lwcus iawn mae yna bobl bod yn caru'r Eisteddfod ers dros canrif. Ydych chi'n gwybod unrhyw beth am hanes yr Eisteddfod? Wel, dwi wedi bod yn trio chwilio i hanes yr Eisteddfod am gwerth yr Eisteddfodau bach ma'n de. A mae'n debyg bod yr Eisteddfodau bach yma wedi cychwyn o gyfarfodydd cystadleuodd a cherddorol yn y capeli estalwm iawn. Efallai cyn nhw gael ei galw yn Eisteddfod. A mae yna dystiolaeth yn faner ac amserau Cymru yn 1887, lle oedd yna gyfarfod cerddorol yn Nghapel Melin y Coed. Ac yn ôl yr adroddiad, o hwnnw ddim llawer gwahanol i Eisteddfod. Wedyn, dwi'n meddwl bod yr gair Eisteddfod wedi dweud y golwg mewn adroddiadau wedyn, megis yn y Weekly News, tua 1910 fforna o Eisteddfod Melin y Coed, ac yn 1917, dwi'n meddwl, o'na Steddfod gyntaf y Silgwyn yn Melin y Coed. Felly oedd y Steddfod yn y Silgwyn yr adag honno. Ac wrth gwrs o'na dyrru ofnadwy i Eisteddfodau bach capeli. A dwi'n meddwl bod ni erbyn hyn yn prinder o Eisteddfodau bach llawer o capeli yma wedi cau, ond da ni'n dal ati. Diolch am hynny, felly mae yna barhad o 150 o flynyddoedd
o'n hystiolaeth i, efallai bod yna bobl rwan yn dod â hanes i'r golwg, a sa'n braf cael gwybod os oes na hen ddogfenna ac yn y blaen ar gael felly. Felly, os oes yna rhywun yn gwrando'r rhaglen yma heddiw, sa'n ni ddiolchgar iawn os ydyn nhw fe unrhyw bodaeth os fasen nhw'n cysylltu efo'r gymdeithas neu'r capel i rannu'r gwybodaeth. So hynny'n braf iawn bysa. Diolch yn fawr iawn i chi, Huw. Croeso. Isio bwyd. Wow, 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 mae'r aspartaki. Dyna aspartaki bach i cael asgol gen ni. Rhen bach rwydda. Pwysyn fyny frawd. Yn cleinion ar y deg. Cyrraedd y top. Copa nawr. Be di'r hoff fwyd afad? Be? Be di hoff fwyd dafod? Mefus. Iesu tirion gwel y nawr. Glensyn bach yn wedi'n lawr. Pwysyn wendid. Crigar haidam gwrthod. Iesu da. Amen. Newylys jacket o, yn eistedd ar ben to, hedwen i'r ben, a dwi gos bren, a ho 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 ho. Byw ti'n galw plismen o St Berys? Cwpar wyddfa? Ha ha ha. Wel, helo, dwi yma efo Mrs Megan Jackson, a dwi'n gobeithio bod chi'n meindio fi'n deud, ond mae'n adeg arbennig iawn i chi, a penflwydd hapus i chi yn 91. Diolch yn fawr iawn. Ydyn, da chi wedi cytuno'n garedig iawn i mi gael sgwrs efo chi amdan Eisteddfod Melin y Coed. Ydych chi'n cofio cystadlu yn yr Eisteddfod? Na, do'n i'm yn cystadlu, ond mi o'n i yn y côr yn cystadlu, ynde. O'n i ddim yn cystadlu yn unigol, ond yn y côr. A fyddwn ni'n cael steddfod wych a dweud y gwir, de. O' na lot o blant yn y côr pryd hynny? O'na dipyn o lew o blant yn y côr, oedd. Oedd y plant, o'na lot o blant yn yr ardal, de, Mostyn, ac oedd nhw gyd yn band of hope ac yn y côr o bethau, de. A da ni lwcus, mae yna dal côr plant ebyn hyn. Oes. Diolch i'r ysgol Sul, ynde? Ond mae'r niferoedd wedi mynd i lawr, dydyn? Mae'r nifer wedi mynd i lawr, yndi. Da chi wedi gweld lot o newidiadau yn yr Eisteddfod dros y blynyddoedd? Wel, illa bod am gymaint o gystadlu a fydda, de. O, ia. Ie, oedd Eirian yn canu, ac oedd hi yn canu sef o carnmal a bethau. O, ffantastig. Ac oedd hi'n canu, dwi'n cofio gyda ni Eisteddfod Gymdeithas, ac oedd hi'n canu deuawd efo Ann Bryniog. Ie. Ac dyna be oedd y gystadleuaeth ora y noson. Y deuawd. Oedd y ddeuawd, ie. Oedden nhw'n ennill? O, nhw oedd y cyntaf. O, ffantastig. Ie. Oeddech chi'n falch iawn ohono nhw, Ie, felly? falch iawn. Mae cymuned Melin y Coed efo traddodiad cerddorol cyfoethog iawn. Drwy edrych ar hen ddogfenna, dwi wedi darllen am enghreifftiau cynnar. Enghraifft, ar y 7 o Awst 1930, fe gynhalwyd opera yma yng Nghaea Berthu. Mae wedi nodi perfformwyd blodwen Dr Joseph Parry yng Nghaea Berthu drwy ganiatâd Griffiths y darparwyd huniaeth yn yr ysgubor. Roedd yn llwyddiant ysgubol a sonir am y fenter yma hyd heddiw, gwneud elw o gampynt at yr achos. Enghreifftiau mwy diweddar o sut mae'r
cae tu ôl mi wedi cael ei ddefnyddio a parhau traddodiad cerddorol Melin y Coed a'r ardal ydy bod Eisteddfod 1989 wedi'w chynnal yn y ceia yma ac hyd yn mwy diweddar maes carafannau Eisteddfod Genedlaethol 2019. Enghraifft diddorol arall o'r traddodiad cerddorol yn Melin y Coed ydy edrych ar atgofion Mrs Daisy J. Roberts. Mae hi wedi nodi, ar y Sul byddai cyfarfod canu neu bractis côr blant yn aml am 1 o'r gloch o flaen yr ysgol Sul neu'r oedfa Brynhawn. Cyfarfod canu wedyn am 5 o'r gloch i ddysgu'r tonnau atgymanfa a phractis côr mawr a chwythawd a phedwarawd ar ôl oedfa'r nos yn ogystal ag ar noson waith pan fyddai Eisteddfod yn y gwynt. Ac mae'n edrych i mi fel bod yna ofyn wedi bod am doniau a lleisiau ardal Melin y Coed, achos mae wedi nodi yn 1977 y bod yna un nos Sul, cyfarfod arbennig yng Nghapel Garmon, a gofynnwyd i rai o bobl ieuanc Melin y Coed fynd yno i helpu efo'r canu. O roedd galw am wasanaeth cantorion Melin y Coed yr adeg honno fel sydd heddiw, ac fe aeth nifer ohonynt. Mae'r Eisteddfod efo lle pwysig iawn yng nghalon y capel a'r gymuned,
Mae hyn wedi bod yn amlwg yn ystod y pandemig, diolch i chi yn enwedig anti-anwen. Yn ogystal o fod yn rhan anatod o bwyllgor yr Eisteddfod, rydych wedi sefydlu'r grŵp Ffrindiau Melin y Coed ar y gweplyfr. Wrth gwrs, rydych efo hanes cyfeithog o gefnogi Melin y Coed, a chafodd hyn ei chydnabod gan W. Gareth Parry yn 1977. Ysgrifennodd, y mae gan y bobl galon i weithio, a dyna hanes Mrs Enid Molesdale a Miss Anwen Hughes, yn hel a chasglu'r defnyddiau a hanes gorffennol Eglwys Bethel. Be sydd wedi eich ysbrydoli i roi cyn gymaint o'ch amser i gefnogi'r Eisteddfod a'r gymuned? Ges i'n nwy'n i fyny i gymryd rhan yn y gymdeithas bod yn bwysig bod ni fel plant yn bodlon cymryd rhan. Ac mae'n siŵr bod rhywun wedi sôn sa chdi eisoes am yn cloriannu siop ucha. Na, sa neb wedi sôn i mi hyd yn hyn. Wel, yn cloriannu oedd o'i ni i gyd i'r plant, a fel ydych chi wedi bod cael eich dysgu anti-morin o dysgu chi ac yn cldenis, a mae hyn wedi bod yn gefn i Eisteddfod Melin y Coed ar hyd y blynyddoedd hefyd, ac mae anti-mena yn Llangernyw, a mae gen ti Elin yn Harad yn Sbysifan yn does. A dyna beth sydd wedi cadw Eisteddfod Melin Coed yn y blynyddoedd dwytha yma ydy cefnogaeth pobl fatha nhw. Ond yn cydjoni y person ni, a yn cydjoni yn annog ni fel plant i gymryd rhan. Dim yn cael deud da. A dwi'n meddwl, fyswn ni'n gwneud hanner y pethau dwi wedi wneud ar hyd y blynyddoedd, ond oherwydd yn cydjoni de. A dwi'n meddwl sa aml un o nghyfeithwyr un oed a fi yn deud un peth wrthych chi hefyd na'n cydjoni sydd wedi'n cynnwys ni i wneud ac i gymryd rhan yn y gymdeithas. Wel, mewn ffordd, da chi'n debyg iawn i'r Uncle Johnny felly, achos da chi, pan o'n i'n ysgol sydd wedi annog fi, fy chwaer a Dylan Gwennan, i'r gain anest, Hifon, ni gyd i gystadlu cymryd rhan mewn Eisteddfodau. Egych dwi'n cofio yr ymarferion y partion canu ar côr, chi ac Uncle Jack wrth gwrs. Ia, ac yn cygwyl y ti na pan o'n cygwyl hefyd? Na, gondon ni ddim. Na chdi fydd yn cygwyl, cyn ni ddim symud o'r cylch fydd yn cygwyl yn brysur wrth i efo'r plant hefyd yn dysgu cora plant o beth felly. A wedyn, mae'n gymdeithas glos yma de. A mae pawb yn cyd-dynnu fe'i gilydd. A hefyd, da ni yn credu bod eisiau cadw y diwylliant Cymreig parhad yr iaith Gymraeg. Cytuno llwyr efo chi anti-anwen. Fel fi, da chi'n frwdfrydig iawn yn yr Eisteddfod a da chi efo casgliad diddorol iawn o hen rhaglenni o'ch blaen. Dwi wedi bod yn edrych trwy'r rhai ohonyn nhw ac erthyglau papur newydd. A dwi wedi bod yn edrych ar rhai o'r hen gystadlaethau. Enghraifft oedd cystadleuaeth teis i dan glas, gwyrdd a heliotrope. Par hosanau ribs, overalls, crys gwanen cartref a malwr bara ceirch. Ydych chi'n meddwl bod yna lai yn cystadlu yn yr sector celf a chrefft erbyn hyn? Wel, sgynna ni ddim, sgynna i'n co bod yna gystadleuaeth celf a chrefft wedi bod yn y Eisteddfod a dweud y gwir yn hun, ond fel y ti'n deud yn yr hen adroddiadau, mae yna'n does. Mae'n beth da, dwi'n meddwl, mae'n cael pawb wel, un sydd diddordeb, mae'n cael efo chrefft yn hun hefyd. Yrach, ti'n meddwl, so mae'n beth da arach dod ar y testunau hynna yn ôl i'r rhaglen, a cael mwy o gefnogaeth yn y ffordd yna, dwi'n gwybod. Os yn wrach beth i ni gysidro fel capel a cymuned, ac wrth gwrs efo'r Eisteddfodau bach, Mae'n wastad cymaint o frwdfrydedd i bod wedi gan y plant sydd dynnu lluniau neu pethau gwirion fel y band cegin. Nid yn unig, da ni wedi bod yn cynnal Eisteddfod fawr yn flynyddol, ond da ni wedi bod yn cynnal Eisteddfod bach hefyd yn do. Oedd Eisteddfod y bach gwych yma'n doedd. Oedd. A cystadlu brwd yn bob un ohonyn. A hynny'n help wedyn i chi fel plant. Gystadlu'n yr un fawr doedd. Oedd. Wel, yr un fawr i ni ydy Eisteddfod Melin Coed ynde. Ddim yn genedlaethol, dwi'n meddwl wan, ond Eisteddfod Melin Coed. Wel, mae yna rhai cystadleuwyr diddorol iawn di bod yn Melin y Coed. Enghraifft,
Mae yna sôn yn y North Wales Weekly News ar yr 20 1910. Mae un o'r pethau mwyaf derbyniol yng nghyfarfod y nos oedd unawd ar y crwth gan Mr William Thomas, Melin y Coed. Fysa chi'n gallu rhannu atgofion efo ni o unrhyw gystadleuwyr sydd wedi bod yn Melin y Coed dros y blynyddoedd? Mae'n lot o'n nhw, Mostyn. A hefyd, be dwi wedi dartio, bod nhw wedi cefnogi Eisteddfodau. Mae hynny sydd wedi cefnogi Eisteddfodau cefn gwlad, mae nhw'n mynd yn ei blaenau. A ti'n gweld enwa lot o'n nhw wwan, a ti'n gweld ar y teledu, mae o wedi bod yn Eisteddfod Melin Coed, gystadlu Melin Coed. Ac yn y dyddiau o fi, dwi'n cofio 15 a mwy ar y prif unawd, ac enwa rhywbeth Mostyn Jones a Richie Williams Stiniog, John Llewellyn Thomas Stiniog, Trebor Jones Stiniog, o gen ti Penrifon Ifans, Mwynhewch Rhyd y Foel, a llawer mwy yn un o dweud y gwir, ond hynny sy'n dod i'r co ar hyn o bryd. Ac ar y prif adroddiad, o gen ti Brian Owen Groeslon a Stuart Jones yma, bob yn rheolaidd oedd nhw'n dod bob blwyddyn. Ac oedd o'na Robin Gwyndaf yn dod yma, Eirin I frawd. Mae hein I gyd yn unllwyr cenedlaethol. A heb anhofio, yn Tom Bryniog ni. Fan hyn, mae o, fan hyn, y Melin Coed, dechreuodd o I yrfa eisteddfodol ac yli. Sa neb I giro fo, dwi'n meddwl, am ganu, de. Mae gen o lais unigryw. Yn sicr, a mae brodyr o fo lleisia bendigedig hefyd. Edyn maen nhw hedyn wedi bod yn gefnogol ac yn hybu cerddoriaeth yn y cylch, dydy. Fel chithan ti Wel, dwi'n gwybod. A da chi wedi bod yn cystadlu hefyd, dwi'n cofio chi'n deiawdu. Na. Adrodd o'n ni, a na chdi beth arall, de. Dwi'n gwybod na thiw sôn sa chdi am hyn, ond sylwad I rhaglan Eisteddfod Melin y Coed yn da, beirniad yr adrodd dwi yn dal I ddefnyddio a ddim llefaru. Oedd o adrodd os yw'n un dweud hefyd. Ie, peth ydy, dwi rioed wedi hoffi'r gair llefaru, a dweud y gwir sa chdi. Da ni gyd yn llefaru, dyna beth da ni'n gwneud bob dydd, dyna ni'n llefaru bob dydd, dyna. Ond adrodd, mae rhoi synwyr mewn gair ydi o de. A be dwi yn hoff ohono fo fyd I sylwi, fel mae gwahanol bobl yn dehongli yn wahanol i'w gilydd, lle da, mae hynny'n neud o'n ddiddorol, a dyna beth I adrodd I mi. A dyna beth mor braf am fynd I wylio Eisteddfod, da chi'n cael gweld pobl yn dehongli y storia mewn ffyrdd gwahanol. Mae gymaint mwynhad I gael. Wedyn, os da chi'n mynd troi at yr hegleni yma eto, maen nhw'n lliwgar iawn, ond mae yna lot o waith yn mynd I fewn I roi Eisteddfod efo'i gilydd. Da chi'n gallu sôn nymryn am y gwaith sy'n digwydd wrth gefn I sicrhau bod Eisteddfod yn lwyddiant? Wel, dwi yn unwaith y flwyddyn da ni'n cael pwyllgor. A wedyn da ni'n gwneud bob peth isio yn y pwyllgor hwnna. A trefnu trefnu'r Eisteddfod. Wedyn mae Gweno yn gyd ysgrifennydd efo fi. A wedyn dwi yn sicrhau'r beirniad a beth o felly. Yn gwneud, a wedyn fi sy'n argraffu yr rhaglenni, dwi'n argraffu'r rhaglenni rhai blynyddoedd bellach o'n. A wedyn, ar ddiwrnod Eisteddfod, Gweno sy'n gwneud y gwaith. Dwi yn cymdeithasu dydy'r gair, yn mynd o gwmpas a tynnu llunia. A wedyn mae Gweno fan yn cyfnodi, yn brysur yn cyfnodi. A wedyn, cydweithio da ni, a da ni'n neud bob peth drwy'n gilydd. A dyna beth sy'n dda mewn cymdogaeth cefn gwlad, de. A dyna beth sydd mor bwysig I ddyfodol yr Eisteddfod ydy bod ni'n parhau fel gymuned I dynnu efo'n gilydd. Hollol. Wel, diolch yn fawr iawn am eich amser yn ti Anwen. Diolchgar iawn. Ti'n unrhyw beth arall sy'ch chi'n licio dweud? Gai jyst dyfynnu, oedd ti'n sôn am cylchgron o dathlu fan awan. Ac o'n i'n cyd-wneud y cylchgron dathlu efo Enid Mwsa o Bryn Dyffryn. Na chdi gymeriad diddorol ac oedd yn gwybod llawer o hanes yr hyn bentra yma a beth o felly. Dwi'n difaru fenaid nes o'n i wedi cofnodi y pethau mae wedi dweud, ond ti'n meddwl pan chdi'n ifanc na gwyth. A wedyn,
A oedd i wastad yn dyfynnu o'r llyfr y pregethwyr, mae amser i bopeth. A wedi nath i ddyfynnu hon hefyd, amser. O gnawn yn fawr yn hamser, tra amser yn parhau. Dyw amser ddim yn amser pan ddarffor heinioes ffrau. Ein hamser ddoe a'i ffeibio, ein hamser heddiw yw. Dyw amser neb y fori, ond sawl a fynod yw. A dwi'n meddwl bod hwnna yn cyfleu lot o bethau. Diolch yn fawr iawn, Nancy Anwen. Helo, dwi yma efo Mr Alun Hughes y Glyn. Mae'r Eisteddfod wedi moderneiddio mewn un ffordd sylweddol iawn. A ffordd hynny wrth gwrs ydy'r llwyfan. Ond ydych chi'n gallu rhannu unrhyw hanes efo ni am y drefn o roi'r hen llwyfan i fyny? Wel, bob nos Furchan neu nos Iau, byddai'n codi'r llwyfan yn barod at y Sadwrn fel taith, ydy. Y cosg i ni, mae rhaid bod yna rhyw shed yn ochr y capel lle oedd y llwyfan yn cael ei cadw. A mi byddai'r planciau'n byddai'n agor y ffenast yn y capel a stwffio'r planciau fewn ffordd. A dyn mi o'na peth gyntaf o'n i eisiau gwneud oedd o'na dreseli o tanni i siadio'r llwyfan fel tai. Yeah. Achos mi bydda y plancia yn ffitio ar dop yr seti yn y capel, lle. Oedd hi'n andros uchel i fyny felly? Oedd reit uchel oedd. Ydy fydda rai codi yn darn ar y chwith. A dyn codi'r piano wedyn. A hwnna wedi wneud o hyn i fyny i dop y llwyfan. O lwcus bod yna bobl greu fel chi na helpu felly, ynddo? Dwi'n meddwl, un o lawar o'n i. O tua faint oedd hi'n gymryd i godi'r piano? Wel, doedd yn cymryd yn hir, mynd i bynnu'n union faint o ddilodd ar gael, ynddo. Wedyn, wrth gwrs, ar y dydd Sul, y bora dydd Sul ar ôl i'r Eisteddfod orffen a weithiau sy'n gorffen yn oria man y bora dydd Sul bysa. Yeah. O rhaid i chi dynnu'r llwyfan i lawr cyn y gwasanaeth cyntaf yn y capel ar bora dydd Sul. Oedd o hynny'n rheol. Oedd o rhaid i'r llwyfan, achos yn aml bod yna wasanaeth yn y capel ben bora dydd Sul, ynddo. A do'n bwys pryd oedd y Eisteddfod y gorffan. Os ein 2-3 gloch bora, mi oedd rhaid i'r llwyfan dod i lawr. Felly oedd hi'n dridia hir i chi felly gyda gosod y llwyfan yn ôl Swener. O'ch chi'n cystadlu a cefnogiad y dydd Sadwrn a felly yn oria man y bora. Gorau tynnu'r llwyfan i lawr a rhoi'r plancia allan trwy'r ffenest unwaith eto. O, dwi'n meddwl yn llawer am byd o honno am syni fel tai o rhywbeth oedd rwy'n wneud heb feddwl, sydd. Siwr eich cael dipyn o hwyl felly? O, na lawer iawn o hwyl. Ond sôn am hwyl, dwi wedi clywed, o'na wrach bod yna rhaid i'r eidus yn dod i'r Eisteddfod yn hanesyddol. Gynnech chi ryw stori mi am yr heddlu? Wel, sgynnau fawr o fanylion a dweud y gwir, ond mi fydda Eisteddfodau yn gyffredinol yn fan cymdeithasu i, fel da chi'n cael rhaid yn ialw fo rwan, sydd.
A mae'n debyg bod na rhywbeth di digwydd efo rhyw gor neu gilydd. A bod nhw wedi cael yr heddlu. A dyn fydda bus ar ôl hynny, fydda un dyletswydd ar yr ysgrifennydd am hynny i archebu cael plisman at y noson Eisteddfod bob amser lle de. A mi o'n i'n clywed gen un o'r cyn ysgrifennyddion oedden nhw wedi anghofio archebu plisman ac o mynd bras gami neu mynd lawr i'r dre i chwilio tamin a noson Eisteddfod lle de. Wel, doniol iawn ac mewn gwasanaeth diweddar iawn yn y capel oedd ni'n clywed bod na maffia Melin y Coed, dydden nhw'n anim enw i pwy oedd nhw'n gyfeirio at. Felly dwi'n syni dim bod angen yr heddlu yma. Ond cyn i mi ddiolch i chi, os gynnech chi unrhyw hanes arall sa'ch chi'n licio rhannu efo ni, Elin? O na, swn i'n mond yn licio deud, o'n i'n meddwl pan i'n dod yma heno, gymaint o wirfoddolwyr oedd ei hangen i baratoi at y Eisteddfod ac i gynnal y Eisteddfod. A oedd angen tîm mawr o bobl fel tai. A pawb yn gwneud ei waith ac yn gyfartal yn y gwaith oedd nhw'n wneud. A swn i'n licio meddwl be oedd y cyfri i gyd rhwng pawb felly de. Wel, mae'n lwcus, mae yna dal dîm da wirfoddolwyr, felly gobeithio bod yna ddyfodol disglair i'r Eisteddfod. Ond diolch yn fawr iawn i chi am rhannu atgofion efo fi, Elin. Diolch. Wel, helo, dwi yma efo Mrs Eleanor Roberts, tyddyn hen. A da chi efo rôl pwysig iawn yn yr Eisteddfod yn fy marn ni. Da chi'n rhan o'r tîm arlwyo. Ydych chi'n paratoi unrhyw fwyd arbennig ar gyfer yr Eisteddfodau? O, fel arfer, brechdana a cacenna a bara brith a felly sydd yn cael ei baratoi. Ond ers dalwm, nôl bob sôn, rydw i'r merched lleol, wel, un arbennig oedd Aunty Kate, fyddai'n paratoi past i roed ar y brechdana. Hi a'i mham yn gyfrifol am wneud o, lle rhaid dyddiad, mae'n siŵr, o flaen llaw cyn y dydd Sadwrn Eisteddfod. A mae dal yn gyfrinach heddiw be oedd yn y past, ydy? Wel, yndi, dwi'n meddwl, yndi. Dwi'n wedi cael gwybod er bod wedi trio ffindio allan, felly. Oes, newid neis o frechdan salmon, bysa. Wedyn, yn amlwg, mae yna dîm sylweddol o wirfoddolwyr yn brysur negegin ac yma yn y festri. Os gennych chi gyd rôl arbennig ar y ddiwrnod ei hun? Oes, mae yna rei gofod fod yn gyfrifol am baratoi'r salad i'r beirniad i gael i'w te, neu rei eraill reid y menyn ar y frechdan a wneud y llenwad y felly. A wrth gwrs mae lot o'r paratoi wedi cael ei wneud adre hefyd fel y berwyr wya a i masio nhw a mynd i nôl yr cig felly o'r siop cigydd lleol. Mae yna lot o ymdrech felly yn does? Oes, mae'n cael y merched yr pentre a'r ardal i gyd yn i trio i helpu lle nid yn ni'n trio cael nhw i gyd i. Ie, goddech chi'n sôn i mi gynna, ond yna rwy'n yn gyfrifol am torri'r dorf, oedd? Oedd ystalwm, oedd wrth gwrs oedd ddim mor haws o beth i wan lle bod ni'n cael y dorf wedi sleisio yn barod, ond fydda mam y meibion bryniog yn gyfrifol am dorri'r bara felly. Ac oedden nhw'n glampio o dorthiad i dod o'r sgilicons, felly, ie. A pwy a wyr falle yn y dyddiau cynhara bod y blawd yn dod o'r hen felin? Wel, ie, mae hynny. Cyn sgilicons, wrth gwrs. Wedyn, os gynnech chi unrhyw atgofion diddorol o'r cymdeithasus wedi bod yma yn y festri? Dwi wedi clywed am un beirniad fydden nhw'n herian oherwydd bod o'n yn hen lanc, felly yn sengl. Ond gacan arbennig yn cael ei roed, yr gacan hadau caraway, ac fydda fo'n cael ei herian, mae
Cacen hada caru oedd y gacen. O, da, felly oedd Eisteddfod Melin y Coed yn lle gael hyd i cariad hefyd. O, ella, ie, oedd, syni dim. O, diolch yn fawr iawn, Elena. Iawn, croeso. Herin di a'i plyfu'n sidan, a'i bigau rhaid a fod arian, a'i di drosto i gydweli, i sbio'r hynt y ferch rwy'n garu. At y corti, at y corsgipor, at y corglwyd ar ardd yn agor, at y corgolfen fawr yn tyfu, o dan ei bon rwyf am fy nghlafu. 1, 2, 3 pheth sy'n anodd i mi, yw'r llifo'r ser pan fo hi'n rhewi, a dodyn llaw i dach y lliad, a deall meddwl fanwyl gariad. Llawn iawn yw rwy o wyn a melyn, llawn iawn yw'r môr o sand a chregyn, llawn iawn yw'r coed o ddail a bloda, llawn iawn o cariad a dwi fina. Wel, helo, dwi'n falch iawn i fod yma efo Tom Bryniog Davies, cerddor, hyfforddwr ac arweinydd medrus, aelod o'r orsedd, enillydd yr Iban Glas ac wrth gwrs ffarmwr. Ac efo Mrs Margaret Lloyd Jones, fydd llawer neu chnabod o'r byd amaethyddol, diolch i'ch gwaith efo defaid mynydd Cymreig ac wrth gwrs defaid Jacob. Ond falle bydd rhain ymwybodol eich bod yn delinores wedi hyfforddi gan Alwena Roberts, telinores Ial, a chwarae efo Nancy Richards Jones, telinores Maldwyn. Felly gai ofyn i chi'ch dau, da chi'n dod y deuluoedd efo gwreiddiau dwfn yn gymuned Melin y Coed, ydych chi efo unrhyw atgofion diddorol o Eisteddfod y pentre? Mae'r Eisteddfod wedi bod yn mynd ers dalwm iawn yn dydy, Tom. Ond ydyn ni'n mynd yn ôl i gochwyn cyn bellad am anghof i mynd i'r blynyddoedd yn dilyn y rhyfel de, yr ail rhyfel byd wrth gwrs. Yeah. A mi roedd na ddogni oedd eisiau cwpon sy'n cael petrol. A oedd i'r fath efo bwyd. Ac eto, mi roedd y bobl yr ardal yn gofalu bod na ddigon o fwyd yn y blaen. A wedyn o'na bobl wedi cerdded o bell, a wedyn oedd y panad yn fod yn bwysig doedd. Wel, yn sicr. Ac mae ddiddorol iawn bod yna cymaint wedi gallu rhoi mewn amser mor galed, a mae'n dangos pa mor bwysig oedd yr Eisteddfod i'r gymuned pryd hynny. Wel, oedd hi'n anodd wrth gwrs, a mae'n hanodd sylweddoli heddiw, oedd y festri yn lle oedd y bobl yn ymgynnull i fynd ar y llwyfan. Oedd y cora fel dau yn dod i mewn trwy'r festri ynde. Ie. A wedyn oedd hi'n amosib gwneud panad a'r bwyd yn fano. Erbyn hyn, mae'r lle wedi addasu ydy. Yndi. Byddech chi'n cofio'r Eisteddfod yn wahanol i sut dwi'n i'w chofio hi. Ond oedd y llwyfan yn hollol wahanol yn doedd. O'na lwyfan uchel. Oedd. Doedd. Ac oedd eisiau plygu ben i ddod o'r festri i fyny ben llwyfan. Ond ambell un i nitio i ben ystod o'n mynd yn ei ôl. Dyna'r peth ola da chi eisiau cyn cystadlu ynddo. Ond o'na rhyw gwsin wedi rhoi ar ben y drws fel yna i leddfu'r Yna rhag brofion yn Eisteddfod Melin y Coed ar unrhyw amser?
Oedd. O' na babell o fath wedi cael ei rhoi fyny ar hyd ochr y capel, yr ochr y gosau'r felin. Ie. Ac mi roedd hwnnw yn mynd tuag at ryw ffenest oedd yn dod o'r festri. Oedd y bwyd yn cael ei baratoi yn y festri a wedyn yn cael ei basio trwad. A dyna lle oedd pobl yn cael panad a sandwich, o hynny'n bwysig iawn yn Eisteddfod. O, dwi'n cytuno. Bwysig iawn. Pa mor bwysig oedd yr Eisteddfod Melin y Coed i ddechrau eich gyrfa cerddorol? Wel, yr adeg yno, dyna oedd adloniant y llawer iawn o hwnna ni. Doedd na dim ond i mynd i Llanrwst dan o Sadwrn ac oedd yr Luxor cinema yn Llanrwst. Ond wedyn o'r Gwanwyn ymlaen, mi roedd na Eisteddfod yn rywla pob nos Sadwrn. Ac o rhaid mynd i fanno wrth gwrs, oedden ni'n mynd yn unrhyw beics rhan fwyaf. A pa cystadlaethau fasa chi'n cystadlu yn blentyn yn yr Eisteddfodau lleol? Wel, rhaid cyfadda nes i. Sgynna i ddim coem i cystadlu yn blentyn o gwbl. Naddo. Wan, yn perthyn mewn cor weithiau. Ie. Cor ysgol. Ond fel arall, naddo, nes i'n cystadlu ben yn un, yn sicr. Oeddech chi'n cystadlu yn yr Eisteddfod na? Na, ond doeddwn i ddim. Dim ond mewn cod neu rhywbeth felly. Oedd o Margaret yn alto dda. O, do'n i'm yn gwybod hynny. Na fo. Oeddech chi'n canu mewn cor efo'ch gilydd ar unrhyw bwynt? Wrach bod ni wedi... Oeddan, ma siŵr. Oedd. Tom, da chi wedi gweithio efo cerddorion a chantorion ar draws y wlad. Ydych chi efo unrhyw atgofion o'r pobl sydd wedi bod yn arwain partïon canu Melin y Coed yn cyfeilio neu'n beirniadu? Wel, y prif gymeriad yn Melin y Coed oedd Johnny Jones, Uncle Johnny i bawb. A fo oedd yn arwain y canu, yn godwr canu yn y capel, ac hefyd oedd na gor cymysg, ac yn deilliau o'r cor, wrth gwrs, oedd na partïon 4 awd a 8 awd. Weithiau fwy nag un. I gloi, dwi'n meddwl bod chi efo stori diddorol iawn i rannu efo fi am be ddigwyddodd rhyw noson yn Eisteddfod Melin y Coed. Da chi'n fodlon rhoi'r hanes i ni gyd? Wel ydy, da ni cael caniatad gen dynain yn fama oherwydd mae hen berthynas iddi hi sydd yn glwm yn yr hanes yma. O na 2 o ferchad. Pyr liwgar medden nhw ac yn ffond iawn o dipyn o hwyl a sport ac oedd y 2 yn ffrindiau mawr. Ac oedden nhw berthynas, oedden nhw yn agos os yn ei feddwl. Wel, beth bynnag, Nghapel Melin y Coed yn cael ei oleuo gan electric a dŵr oedd wedi gronni mewn llyn i fyny uwchben y glyn. A tyrbain wrth y glyn wedyn yn cynhyrchu'r electric yma. Ac ar ryw noson Eisteddfod, does gynna i ddim dyddiad. Mi benderfynodd y 2 yma, bas nhw'n cael dipyn o sport. A mi athon ni fyny yn ant, ac gollwn y dŵr o'r llyn. Ac wrth gwrs, dyna ddiwedd gola. Am ryw gyfnod, ond mae'n bosib bod yna rhywbeth wrth gefn yn y capel wedyn. Dwi ddim yn gwybod. Ond wrach bod yna rhywun ar gael fasa medru cwblhau y stori. Ond dyna fo hanes y 2.
Ydych chi'n gwybod beth i enw'r tair oedd yn gyfrifol am hyn? Ydw, yma mi oedd un, Mary Aldwyth Roberts, a Nancy Cyfte, a Elizabeth Ann y Fedw, Nanter Hugh. A oedd y tair yn perthyn i'w gilydd. A sy'n ydych chi ddod i glywed am y stori yma, Nan? Mam ddudodd wrtha i. O, nath i gyfadde, felly. O, do. Dyna stewyr iawn yn amlwg. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am eich amser. Dwi'n hynod o ddiolchgar. Llawn iawn o obaith yda ni y cael wahodd chi i Eisteddfod Melin y Coed blwyddyn nesa. Diolch o galon i bawb sydd wedi cyfrannu. Da ni am gloi efo llais hyfryd Arthur Bryniog a casgliad o luniau o eisteddfodau sydd wedi bod. Diolch.